Vondoag en onse dietsche Bootschoft, dan well wie ons eensich aun daut Buak von Efeesa hoolen. Soo, wie woaren nich doa väl han en trigjblädren. Un wie woaren uk bloos een poa Varsch kjennen ons nenloten. Oba ekj hop, daut es jenuach, daut mie un die daut kunn Moot jäwen, no Hus to foaren un spenden mea Tiet aun daut Buak von Efeesa. Mie haben see maunchmol jefroacht, ekj hab aundre Menschen deeselwje Froag jefroacht: Waut finjst du en de Bibel von ver Gott de Welt moaken deed? Un eenje von ons wudden sajen: Na, nuscht. Von soont haft en de Bibel, schrift et nuscht von ver Gott de Welt muak. Nu, daut es nich rajcht. Doa sent Dinja en de Bibel beschräwen von waut aul ver de Welt jemoakt wia, aul aunjinkj. Un vondoag woa wie äwa eenen Varsch doa äwa trafen, waut ons opp iernst saul Moot jäwen. Oba daut es nich werkjlich daut daut Thema es. Daut Thema es vondoag: Woo hast du jekjamft jäajen dän Fient? Ekj wensch mie maunchmol, daut wie wudden ons dise Froag froagen, un daut wie sellen ons dee Froag froagen, oba wan vondoag wudd wäa no die komen sajen, en de latste twee Wäakj, ooda en de latste Wäakj, ooda em latsten Joa, oba een Deel von lange Tiet, en de Kjamfen, wua du wieescht, woo deetst kjamfen? Un dan wudden du un ekj mol een bät trigjdenkjen, un dan wudden du un ekj aula kjennen sajen, onjefäa, woo ekj daut deed. Wie wudden veleicht kjennen sajen: Well, ekj haud soon Kaumf un ekj vespäld. You know, ekj wort vesocht un ekj foll. Ekj foll en Sind nenn. Un dan wudden wie actually kjennen trigjgonen un sajen: Dit es soo soo passieet. Wie wudden uk Kjamfen haben, wua wie sajen, ons woat opp iernst vesocht un ekj bleef stoakj un dit es soo aus ekj et deed. Hab wie mol dän Wajch mol jerät? Na, wesse von daut sent, waut wie maunchmol Zeichnissen hieren, daut ekj wia en eene Vesuchunk, ekj bäd un Gott holp mie. Daut es een Wajch von sajen. Soo, een Bilt. Ekj kjrieech dit Bilt hia verje Wäakj opp onse Jugendstund un mie wia daut väl wieet. Wie sent veleicht nich aula von dee, waut väl, some von ons jlikjen dit, un daut es en Ordnunk, oba wie jlikjen to jäajen, nich? Wie kjikjen verwoats no de Tiet, wan de Rejierunk, wua daut oppmoakt, daut wie em Hoafst, daut wie kjennen jäajen foaren, wie kjennen ons een Reejenbock no Hus holen, lajen dän em Iesschaup, un dan haben wie Fleesch fa de Winta. Soo, dit es onjefäa soo aus een Jäaja denkjen deit. Wan dee opp een Owent, sowes, ea dee schlopen jeit, hee haft aules reed jemoakt. Hee haft sikj no Städ jesat, hee en sien Bad licht un hee denkjt aun dän morjischen Dach un en sien Hoat, dan es et aul soo, aus wan hee sajcht, dän Reejenbock, waut ekj doa woa opp de Stap seenen, dee es aul soo, aus wan hee doa em Iesschaup licht, wan ekj sie reed, toom dän fa de dol to scheeten, nich? Soo, en däm Jäaja sien Senn, dan sitt hee sien Bock aul em Iesschaup. Ooda hee schmakjt däm aul en sien Mul. De Reejenbock, daut es een aunstauntlichet Tia, oba vondoag stalen wie ons en däm Reejenbock siene Schoo. Eenje von ons, dee denkjen uk nich aun, daut doa es uk wäa, waut uk krakjt soo en Eenselheiten daut utplonen deit, daut du woascht uk dootstremplen morjen. Ooda vondoag. De Plon es doa, daut uk du woascht faulen. Daut es nich, daut wie bloos woaren utfinjen. Wie woaren mol seenen, aus mie daut woat jlekjen. Krakjt soo kloa aus daut de Jäaja en sien Bad de Owent ver jäajen foat, daut kloa haft, daut sowes kom ekj no Hus met een Reejenbock, soo kloa haft Soton daut äwa dien Läwen, daut uk du woascht die dol lajen. Soo, wan de Jäaja doa opp een Boom setten deit, un hee es gaunz reed, hee es doa reed, ea de Ree äwa dän kjemt, dan es de Jäaja opp siene Städ reed, un werkjlich, de Sonn kjemt opp, un de Ree kjemt äwa dän, un hee nemt sien Scheetiesa, hee zielt däm Ree opp, un hee kjikjt derch em Fernrohr, un hee moakt sikj daut krakjt kloa, wan Moment hee woat nämen un drekjen auf. Un de Moment kjemt, hee weet gaunz nau, daut haft aul oppjeleit, un hee trakjt, un daut knalt, un de Ree blift stonen. Opp daut Enj vom Dach, dan komen mearere von dise Jäajasch, waut doa jejäajat haud, toop un drinkjen noch Koffe. Un dis Jäaja vetalt un sajcht: "Ekj weet, nä, ekj haud daut aula oppjeleent. Ekj sach noch, woo noch een poa Hoa fluagen von däm Ree un dee bleef bloos stonen." Un soo staut sent see doa aula rom. Un see vetalen sikj, daut dise Ree, daut jeit irjentwaut aun, wan wie weeten gaunz nau, daut et haft jeschauft. Daut eena ooda aundra Jäaja, dee sajcht: "Mie jlekjt et, de Ree, dee felt aum ieeschten Knall." Oba de äwaje, dee sent veblefft un dee sajen, daut et schauft nich. De Reeja, dee sent stonen jebläwen. Aus see rom aum Koffedesch sitten un vetalen sikj dise Jäaja-Jeschicht, dan komen see bat doa, daut ekj aus een Jäaja met mien grootet Scheetiesa opp eene vestoakne Städ hinja een Boom, ekj sie nich soo secha, aus de Ree opp de koole Stap doa jeit. Dit es soon wundaboaret Dinkj, wan wie vondoag räden von ons aus Christen, woo wie kjamfen doonen, daut du un ekj, de Froag es, woo ha wie jekjamft? Doawäajen go wie nom Buak von Efeesa. Daut jeft ons dise Jeschicht, daut es bloos eene Jeschicht, daut jleew ekj, weet jie nu aul, oba daut saul ons een bät een Biespel jäwen von woo kjamfen du un ekj. De Reeja en dise Jeschicht, dee hauden doaropp jeräakjent, daut nu eent wudd jeschoten woaren. See hauden gaunz aunjetalt. Doa wia em Tweeden Weltkjrich een General, dee haud siene Grupp von Soldoten jekjräajen, daut wia, soo aus ekj de Jeschicht behoolen haud, daut wia daut en Dietschlaunt. See fuaren doa han. Hee haud aules junge Soldoten, aula voll Moot, un wieren iewrich doa om to kjamfen. Un aus see doa ieescht aule Doag sent jewast un doa passieet nuscht un see sent, wia et sea relaxed jeworden. Dan een Dach, dan kjemt de Fient doch. Un dise Soldoten, de General roopt no siene Soldoten un sajcht: "Nu rut, dit es, nu sent wie hia em Trubbel." Un see komen äwa Deel. Un dan meist fuaz dan roopt uk aul eena, un boolt uk aul mearere von dise Soldoten no äa General un roopen no am, sajen: "Hey, hia woat no ons jeschoten. De Menschen wellen ons scheeten." Un dan sajcht de General: "Daut es fa waut jie hia sent. Dit es opp waut wie räakjenden. Dit es opp waut wie haben reed jemoakt. Dit es nich eene Äwarauschunk. Dit es opp waut wie von Tus aun sent wajchjefoaren." Un mancha Christ vondoag, dee schient en sien Kaumf en soon Wajch to sennen, daut wie sent veschrocken, daut ekj en eene Vesuchunk nenjekomen sie. Like, ekj docht, daut wudd nu een leichtet Läwen sennen. De Froag vondoag es: Woo kjamfst du jäajen dän Fient? Wan jie wellen Efeesa daut Buak nämen, ekj frei mie fa daut Buak von Efeesa, haft sas Kapitels. Dit wudd een goodet Studium sennen en een Bibelstudium, soo doa well ekj Moot toospräakjen fa die perseenlich. Studia mol no. Hia es opp iernst een feinet Rezapt fa een Christ to läwen. Oba daut ieeschte Kapitel, de dredde Varsch, sajcht et dit: "Gelobet sei Gott, der Vater unseres Herrn Jesu Christus, der uns mit allem geistlichen Segen in der himmlischen Welt durch Christus gesegnet hat." Dit es dus daut Aunfangen, dit es waut du un ekj aus een Kjamfa motten weeten, daut dit es waut du un ekj jekjräajen, wie sent jesäajent worden. Nu sajcht et hia, waut es: "Wie er uns auch in ihm erwählt hat, bevor", hia es de Varsch, wua ekj von räd, "bevor der Grund der Welt gelegt war." Hia wia eene Entscheidunk, waut Gott jemoakt haud, ea de Welt jemoakt wort, ea de Grunt jelajcht wort. Hia de vieede Varsch, doa läs wie daut. "Dass wir heilig und untadelig sein sollten vor ihm in der Liebe." Soo, dit schrift krakjt no ons aus Christen. Hia es daut Ziel, waut Gott, ea hee de Welt moaken deed, haud hee dit jesajcht, daut du un ekj wudden one Tadel ooda onsträflich, sajcht et en de aundre Äwasatunk. Dit es, wua du un ekj wudden sennen. Eefach rajcht. Nu räd wie nich von selfstjerajcht, oba wie wudden rajcht kjamfen. Wie wudden untadelig sennen. Doa wudd nuscht uttobätren sennen. Doawäajen es de Froag vondoag, du un ekj sajen veleicht fuaz, wan wie daut hieren: "Och, daut es soo wiet bowen mie, ekj kaun doa nich han." Dit es fa waut du un ekj jewält worden. Ea de Welt jemoakt wort, worden wie fa dit jewält. Wie gonen wieda, wie woaren bloos schwind een bät derchgonen, wiels wie mea Tiet em sasten Kapitel spenden. Dan gonen wie nom tweeden Kapitel un dan läsen wie em ieeschten Varsch: "Und euch hat er auferweckt." da ihr tot wart durch Übertretungen und Sünden, in denen ihr einst lebtet, gemäß dem Zeitlauf dieser Welt, gemäß den Fürsten, der in der Luft herrscht, nämlich den Geist, der zu dieser Zeit in den Kindern des Ungehorsams wirksam ist. Unter ihnen haben auch wir alle einst in unserer selbstsüchtigen Begierden gelebt und folgten unseren Trieben und unseren eigenen Willen und waren von Natur Kinder des Zorns, genau wie die anderen. Ekj jleich, soo aus et hia beschräwen es, oba du un ekj, wie wieren aula uk mol fa eene Tiet, en soone Tiet, daut wie deeden daut, waut ons ennaliche Mensch bloos wull. Jo, wan mie dit jankad, dan leet ekj daut loos. Wie jinjen onsem fleeschlichen Kjarpa no. Oba dan wuak hee ons opp un wie fungen een aundret Läwen aun to läwen. Dit es, wua de Kaumf aunfangen deed, wua du un ekj ons motten froagen: Woo kjamf ekj nu? Daut es een mancha Christ, mau waut ekj toop sie, un ekj finj väl von dit en mien ieejnet Läwen, oba daut mau eemol saj ekj: Weetst waut, du kjamfst noch emma krakjt soo, aus du deedst, ea du die bekjieedst. Un väl Menschen kjikjen dan met opne Uagen. Waut meist? Na, ekj saj, du kaust noch nich, du nemst nich de Krauft, waut die jejäft es derch dän Heiljen Jeist, aun un kjamfst mol jäajen diene ieejne Fleescheslost. Wan die daut aunsticht, doll to woaren, dan woascht bloos doll. Wan die daut aunsticht, beleidicht to sennen, dan bekjst bloos rauf un sie beleidicht. Fa aule dise Dinja ha du un ekj vondoag ne Krauft en ons, jäajen dee to kjamfen, wie derwen en dee aula nich mea bennen sennen. Oba woo kjamfst du, aus du vesocht woascht en de latste Wäakj beleidicht to woaren, ooda doll to woaren, ooda waut emma daut wia, veleicht oajadst die, ooda du wieescht vesocht to oajren? Woo deedst du daut dan? Leetst du et bloos foaren? Weetst du, ekj kaun daut en mien Läwen feelen. Ekj jleew, jie weeten, von waut ekj räd. Oba dan met eemol dan kjemt mie de Vesuchunk aun, irjent sea negative Jedanken to denkjen. Daut es eene Städ, wua ekj en mien Läwen emma mott fa oppaussen. Negativ, mootloos. Un dan sie ekj doa fa mie auleen un ekj denkj doa de Lenj. Un dan met eemol felt mie, oh, aus een Christ, dan jesiemt sikj dit nich. Aus een Christ, dan felt mie daut aul bie, daut aus een Christ, dan bruck ekj dit uk nich. Ekj hab actually de Krauft vom Heiljen Jeist en mie, daut ekj dit nich wudd derwen. Un dan woa ekj daut en, daut mie jankat, oba noch lenja soo to denkjen. Bie mie jeit daut actually een bät scheen. Eefach mol soo rajcht, negativ, vegrunzt, mootloos mol to denkjen. Hab jie mol äwadocht, daut ons daut scheen jeit? Ooda die mol soo rajcht to oajren äwa waut jana to die jesajcht haft. Ooda mol soo rajcht beleidicht to sennen äwa woo jana mie haft orrajcht behaundelt. Un bloos du un ekj, wie kjennen een Dach, no noch een Dach, no een Joa, no noch een Joa, ons gaunzet Läwen, jo, wie beleidicht sennen, un daut jeit ons werkjlich scheen, beleidicht to sennen. Un jo, wie woaren emma kranka, wie woaren emma mootlosa, kjeen Mensch jleicht ons äwa däm mea, woo daut opp iernst utjieren deit, un wie jleewen emma noch, daut wie eefach een Fast. Daut jeit mie scheen. Ekj hab Uasoak. Un daut es miserabel. Dit es soo aus een fleeschlicha Mensch onen Gott sien Jeist wudd denkjen. Ekj hab daut volle Vetruen, daut kjeena von ons es soon Denkja aus daut. Oba dit es, woo wie kunnen sennen. Dit es, woo wie wieren. No Efeesa, daut tweede Kapitel no. Oba doa sent wie nu oppjeläft. Oba wie läwen nu nich mea en dit Läwen. Soo em dredden Kapitel, doa sajcht et, em 16. Varsch, jo, doa sajcht et, soo steit, dass er euch Kraft gebe, nach dem Reichtum seiner Herrlichkeit stark zu werden, horcht mol, stark zu werden durch seinen Geist an den inwendigen Menschen. Nu opp eemol, nu hab wie ne Krauft en ons un nu sie ekj stoakj jeworden. Woo mie ieescht soo mien Fleesch bloos leet de Lenj gonen, dan sie ekj nu opp eemol stoakj jeworden, daut ekj hool opp un ekj saj, ekj denkj nich mea soo steit. Un dit es, woo ekj ieescht aum Aunfank von räden deed, woo hast du, ooda woo hab ekj jekjamft? Ekj jleew, jie wudden aula kjennen vondoag oppstonen un sajen, jo, jistren ooda verje Wäakj ooda twee Doag trigj, irjentwua doa, doa passieed mie something. Ekj hieed ne Norecht ooda ekj sach something ooda irjentwaut, daut schieed mie aun opp een bät opp een negatiewen Wajch, un ekj wia en eene Vesuchunk, un ekj leet mie doa een kjlienet bät nenn, un ekj wort groot soo, waut emma de Vesuchunk wia. Oba dan foll mie bie, no, ekj mott nu hastich denkjen, wäa sie ekj en Christus Jesus? Soo aus wie ieescht em dredden un vieeden Varsch lausen em ieeschten Kapitel, un dan aus ekj mie doa nenn leet, un aus ekj aunfunk, dee Jedanken, mie met dee Jedanken to foodren, dan eemol dan kjeem ekj loos un dan wort ekj von miene Beleidigung ooda von mien Oaja ooda von miene Fleescheslost, kjeem ekj doavon loos. Un dan wia ekj frie. Un dan rikjt sikj daut rom mie wada scheen. Daut es to läsen dan em feften Kapitel. Dan rikjt sikj daut rom die wada scheen. De Menschen kjeemen un see worden, un hia es waut auntrakjendet. Like, nu räd ekj nich von woo ons werkjlich rikjen deed, ekj jleew, jie vestonen mie. Jeistlich rikjt sikj daut scheen. Ekj jleew, wie weeten, like, aule von waut ekj räd. Wie komen maunchmol wua rom. Wie woaren daut von ons aun. Daut es eemol Tiet, nu wank ekj mie mol tweschen en wada boden, because ekj hab met lang jeschauft, un ekj hab goot jeschauft, gooda Dach, jo, daut es Tiet, daut du de Boden jeist. Veleicht, ekj jleew, jie weeten aule von waut ekj räd. Daut wudd scheen sennen, wan ekj dan saj, oh, no, daut fält nich, ekj woa eene Wäakj luren, nich? Boolt wudden kjeene Frind mea dicht bie haben. Oba jeistlich sent some von ons uk soo, daut rikjt sikj goa scheen. Menschen jlikjen goa mank mie un die to sennen, because daut rikjt sikj emma boolt sua. Daut es hia em vieeden Kapitel, doa sajcht et, es dit, entschuldige, em feften Kapitel, de ieeschte Varsch. So seid nun Gottes Nachfolger als die lieben Kinder und wandelt in der Liebe. Daut meent nu nich bloos, daut du un ekj ons aunseenen jlikjen, daut es uk met aun, oba ekj jlikj mienen Voda, dee waut mie haft nie jemoakt, wandelt in der Liebe, gleich wie Christus uns hat geliebt und sich selbst dargegeben für uns als Gabe und Opfer Gott zu einem süßen Geruch. Daut es een goodet Biespel, oba daut saul sikj rom Jesus, waut sikj daut haft aunjenäm, jespäat. Dee nanen daut hia een seeta Jeroch. Rom Jesus, jo, wie ons väastalen, daut doa wia daut emma aunjenäm. Soo aus hee denkjen deed, soo aus hee räden deed, daut wia aule aunjenäm. Dit es waut du un ekj uk to beroopen sent. Kjamfen du un ekj opp soon Wajch, daut et actually daut jeft. Ooda weeten de Lied aul, daut, oh, wan et soon un soon Dach es ooda soon un soone Bejäwenheit es, dan well ekj nich to dicht bie komen, because daut rikjt sikj nich goot. Ekj jleew, jie weeten, waut ekj meen. Wie sent nich beroopen fa soon Läwen aus daut. Daut wia aul ea de Welt Grunt jelajcht wort, daut wort doa aul jeplont, daut du un ekj wudden en een Läwen kjennen läwen, wua wie bowen daut wudden läwen. Woo kjamfen du un ekj? Daut es de Froag von dän. Nu em sasten Kapitel. Daut latste Kapitel en Efeesa. Woa wie mol gaunz dicht bekjikjen, waut sajcht daut hia en Werkjlichkjeit? Wie gonen nom 10. Varsch. Zuletzt, meine Brüder. Dit es nodäm daut dis Breef soo väl Eenzelheiten ons lieren deed, woo du läwen kaust, ennalich, woo du diene Gow kaust aunwanden, woo du kaust met dienen Partner toop läwen, un aul väl mea aus daut noch. Daut es aula doa en de Kapitels ver daut. Un dan sajcht hee opp eemol: "Nu noch toolatst, miene Breeda, siet stoakj em Harn." Ekj weet, aus ekj een junga Jung wia, daut, ekj weet nich woo oolt, veleicht 17, 18 Joa. Mie denkjt, ekj wia eent von de ieeschte Broodaschoften en mien Läwen, woarschienlich es et jewast. Un dan kjeem dee, waut to dee Tiet de Eltesta wia, un aum Enj von de Broodaschoft, dan laus hee dis Varsch. Un somehow däm es mie aun Sett jebläwen. Siet stoakj en däm Harn. Ekj wia to dee Tiet, ekj wensch, ekj wia noch emma soo, oba daut lot wie dan nu besied, oba to dee Tiet, dan tal ekj mie doafäa stoakj, like met miene Oarms. Jo, probably daut baste un daut stoakjste, you know, daut es waut ekj docht. Em Darp. Un hia kjeem eene aundre Sort Stoakjheit aun. Stark in dem Herrn und in der Macht seiner Stärke. Eene gaunz aundre Sort Exercise. Eene gaunz aundre Sort stoakj woaren. Dit es, wua du un ekj krakjt en Noot en woo ella wie sent. Ekj weet nich, wua du best. Ekj wudd jleichen von aulem to hieren, oba wie woaren daut lota. Een aundra Dach. Oba wua en dien Waundel du die befinjen deist. Oba wan du un ekj wudden no ons kjikjen, daut wudd nich rajcht sennen, wan ekj bloos wudd sajen: "Oh, ekj sie bloos emma schwak." Jo, wan de Storm kjemt, dan faul ekj dol. Daut es bloos soo aus ekj sie. Daut wiesen de latste 10, 15, 20 Joa, dee wiesen nu bloos, daut ekj sie bloos emma schwak. Ekj weet, daut some von ons feelen sikj woarschienlich soo staut. Oba de Froag vondoag, woo deist du kjamfen? Opp soon Wajch aus du un ekj kjamfen doonen, woaren wie stoakja. Dise junge Junges, junge Kjinja, waut doa schaufen, dee äten jesunt, daut räakjnen wie aus Elren met opp, daut dee woaren stoakja woaren. Because wie kjikjen doano, dee haben daut rajchte Äten, dee sent en de rajchte Loft, dee kjennen jesunt entwekjlen. Oba du un ekj en ons jeistlichet Läwen, kjenn wie sajen, daut wie woaren stoakja aun däm Harn? Dit es krakjt, woo ekj ieescht vom Aunfank räd, dit es, woo de Fient aule Dach en dien un en mien Läwen uk schaufen deit, daut du un ekj woaren nich stoakj woaren. Daut wie Christen sent, daut kaun hee ons nich wajchnämen. Daut sajcht Reema daut 8. Kapitel. Oba daut wie kjennen schwak bliewen, daut deit de Fient sien Mäajlichstet too. De Fient deit sien Mäajlichstet doatoo, daut et rom dien Läwen, dien christeljet Läwen, kjeenmol woat sea scheen rikjen. Daut, de Fient haft een grootet Jefaulen aun, daut et rom de Christ opp soon Wajch saul rikjen, soo aus wie läsen en Efeesa 5. Kapitel, ieeschte Varsch, daut de Welt, wan dee dicht bie kjemt, dan haft dee kjeen Jetrakj doano. Soo aus ekj ieescht daut Biespel haud, de Jäaja, waut doa aun sienen Boom sett, un hee knipst emma wada no däm Reejobock. Un hee sitt, de Reejobock, dee blift stonen. Daut diat nich sea lang, dan es de Jäaja nieschierich, waut es aun däm Reejobock von de Krauft, waut soo väl stoakja es, aus met waut ekj hia sett. Dee es nieschierich doatoo. Gott sat die un mie välmol enne Jeläajenheit nenn, wua ons daut soo feelen deit, daut wie sent enne Onjeläajenheit, wie sent enne schlajchte Tiet benn. Un hee sat ons en de Jeläajenheit nenn, krakjt soo aus de Reejobock doa opp een Stap es, wua de Jäaja saul kjennen hanscheeten, om daut de Jäaja woat enwoaren, doa es eene Krauft en däm Ree benn, un waut hee nich von weet. Soo daut stalt Gott mie un die uk enne Jeläajenheit nenn. Veleicht aus eene Mame fa diene Kjinja, ooda aus een Maun em Darp, ooda bie de Oabeit, ooda wua emma daut es. Oba wie sent aule en soone Jeläajenheit benn, wua de Krauft von ons ennaliche Mensch woat rutschälen en de Welt, de Menschen rom ons, dee woaren daut rikjen, dee woaren daut seenen, hia es werkjlich waut Stoakjet, hia es waut Jesundet benn. Soo aus wie läsen dan wieda hia. Ziehe, Varsch 11, Kapitel 6, zieht die ganze Waffenrüstung Gottes an, damit ihr gegen die listigen Anläufe des Teufels bestehen könnt. Die listigen, daut es waut ekj ieescht nand, doa woat waut utjedocht, doa woat hinjariks utjedocht, krakjt soo aus de Jäaja, dee es hinjariks, dee steit doa nich wua enne Medd opp een Flakj. Dee es doa hinjariks. De Fient, listigen Anläufe des Teufels. Du un ekj weeten veleicht nich, wanea dee woat ons trafen. Oba wan du woascht morjen oppstonen un du woascht morjen enwoaren, ops, vondoag es een schwoara Dach. Du hieescht eene Norecht, du woascht waut aun. Daut jeit die jlikj jäajen diene fleeschliche Natua. Dan weetst, nu haft et jetroffen. Un dan kjennen du un ekj sajen, oh, opp dit haud ekj krakjt jeräakjent. Ekj wia uk reed. Ekj hab mie jeeeft. Ekj sie stoakj en däm Harn. Mie es daut väl wieet jewast, wan ekj haud Zeijnisse jehieet von Menschen, waut dee von sikj selfst sajen. Oba noch mea wieet es mie daut maunchmol, wan ekj sie bie Städen jewast, un de Kjinja, dee sajen, weetst du waut, onse Papa es soo väl aundasch aus dee mol wia, ooda onse Mama es soo väl aundasch aus dee mol wia. Ieescht emol dan wudd dee leicht sennen opp de Natua jegonen, oba nu nich mea. Nu es dee frintlich, nu es dee frädlich. Dee haft sikj bekjieet. You know, dee Zeijnisse. Du un ekj wudden veleicht sajen, well, daut es krakjt mie. Un wie schaufen met dit. Ekj well vondoag dise Bootschoft brucken, om die un mie aula Moot to moaken. Dit es fa waut Efeesa jeschräwen woat. Dit es bloos krakjt, soo aus et es. Du un ekj motten Efeesa soo läsen, aus wan wie daut noch niemols ea jeläst hauden. To jane Tiet, aus de Lied Efeesa daut ieeschte Mol em Läwen jeläst hauden, dan kjeemen dee en aul daut Läwen. Dee worden doll, dee wieren vebittat, dee oajaden sikj, dee randen de Fleesch los hinjaraun. Un aus see dit hauden jeläst, dan wia bie däm jesajcht, oh jo, see, dee, dan wudd mien Läwen uk schaufen. Un dee worden sikj jefreit, daut jie ons faststalen. Schauft dien Läwen vondoag? Et kaun schaufen. Du un ekj, läs ekj hia noch daut latste Poat von dise Varsch. Deshalb, de 13. Varsch, ergreift die ganze Waffenrüstung Gottes, damit ihr am bösen Tage Widerstand leisten und alles gut ausrichten kann und das Feld behalten könnt. Ekj un du woaren väl mol en ons Läwen dise Jefeele haben, ekj woa et woarschienlich aul nich jewennen. Dit es wua de Fient wudd jlikjen, wan du un ekj wudden denkjen, daut du woascht woarschienlich bloos vespälen. Jo, soo lang haben wie nu met dit jekjamft, woascht bloos vespälen. Daut es uk een listje Feil, wua de Fient aun ons naun zielen deit. Oba hia sajcht et, om daut du un ekj woaren kjennen Wadastaunt doonen. Wie woaren kjennen stonen. Ekj jleich dis Biespel. Ekj haud et, jleew ekj, mol ea jesajcht, oba ekj jleich daut soo sea. Wie aus Christ, wie waut Christus en ons haben. Un wie gonen rut em Kaumf nenn. Wie weeten nich gaunz krakjt, waut wie aula woaren bejäajnen. Wie gonen doa eefach soo aus de Reeja, soo aus de Schopen. Wie fräten doa Graus, wie wellen ons aufhoolen loten von Gott. Wie weeten, daut wie woaren em Kaumf nenn komen. Un dit es, wua de Christ en Väarajcht rannen deit. Dit es, wua du en Väarajcht hast. No Efeesa, daut ieeschte Kapitel, de dredde un vieede Varsch no, dan weeten du un ekj dit, un daut hab ekj meamol jesajcht, wie weeten nich, woo de Kaumf woat sennen. Oba wie weeten dit, un daut es, daut wie woaren dän Kaumf jewennen. Leewe Tohorcha, ekj well schluten met dise Wieed. Oba du un ekj, wan wie Gottes Kjinja sent, lot mie dit kloa moaken, wan du un ekj Gottes Kjinja sent, dan weeten wie, daut wie, soo lang aus wie en dee Krauft woaren wieda kjamfen, dan woaren wie dän Kaumf jewennen. Doa es kjeen Kaumf opp dise Welt, waut soo secha es, daut du dän jewennen woascht, aus dien Christenkaumf. Hool Moot un kjamf wieda. Du un ekj woaren een Dach aus dee doa stonen, waut daut kjennen sajen, derch Gott siene Jnod hab ekj uk dän Kaumf jewonnen. Goot, wie jäwen Rum fa de Jeschicht.